1922 сыл муус устар сүрбэһэттис күнүгэр Саха сирэ Арассыыйа састаабыгар автономнай республика буолбута. Биһиги сүүс сыллаах историябыт республикабыт сүүһүнэн норуоттарын үлэҕэ, сэрии толоонноругар хорсун быһыыта, билим уонна спорт эйгэлэригэр сүҥкэн ситиһиилэрин кэмэ. Сүрбэһис үйэ биһиги республикаҕа умнуллубат улуу кыайыылар уонна бастакы суол тэлээччилэр таһаарыылаах Кыайыылаах-хотуулаах үлэлэрин өрөгөй кэмэ. Ол күүрүүлээх үлэ салҕанар. Саха сирэ саҥаттан саҥа кыайыыга, ситиһиигэ бэлэм. 2022 сылга бары бүттүүн өрөгөйдөөх бырааһынньыгы бэлиэтиэхпит. Платон Алексеевич Ойуунускай 1920 сылтан саҕалаан Ойуунускай бэйэтин соратниктарын кытта саха автономиятын олохтуур туһугар күүстээх үлэни ыытар. 1922 сыл муус устар 27 күнүгэр ФСИИК Президиума Саха автономнай Советскай Социалистическай Республиката төрүттэммитин туһунан декрет уурааҕын таһаарар. Саха АССР Совнаркомун уонна Ревкомун председателинэн Платон Алексеевич Ойуунускай ананар. СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, СССР Үрдүкү Сэбиэтин бастакы созывын депутата. 1938 сыллаахха репрессияҕа түбэһэн суорума суолламмыта. 1955 сыл кини сырдык аата реабилитацияламмыта. Аар татай, алаат оҕолор, аан ийэ дайдыбыт үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр сардаҥалаах ааны аһаарыбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт хара хааммыт тохторо. Син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ. Максим Кирович Аммосов 1917 сыл Саха үлэһит хамначчыт дьонун союзтарын председателэ, үлэһиттэр советтэрин депутата. 1919 сыллаахха Москваҕа Ленин көрсөн Сибиир оччотооҕу балаһыанньатын иһитиннэрбитэ. 1920 сыллаахха Сиббюро Максим Аммосовы Саха сиригэр сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа сүрүн киһинэн биллэрбитэ. 1922 сыл ФСИИК Президиумун уурааҕынан Саха Республикатын Временнэй представительствотын председателинэн ананар. Кини биир бастакынан Саха сирин Иркутскай уобаласка киллэриинин утарбыта. Саха сиригэр автономияны олохтуур туһунан Сталиҥҥа суруйбута. 1928 сыллаахха Максим Кирович Аммосов Москваҕа ыҥырыллыбыта. 1937 сыллаахха хара балыырга түбэһэн тутуллубута. 1938 сыллаахха ытыллыбыта. 1956 сыллаахха сырдык аата ырааһырдыллыбыта. Үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүһүөхпүт. Өрөгөйдөөх өрөбүлүүссүйэ иннигэр өстөөхтөн өлөрдүкүннээх буоллахпытына, төрүөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүтүн даа диэммин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Исидор Никифорович Барахов Ойуунускайы, Аммосовы кытта тэҥҥэ Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтонуутугар автономияны туруорсууга үгүс үлэни ыыппыта. 1922 сыллаахха Саха АССР правительствотын народнай комиссардарын председателинэн үлэлээбитэ. 1938 сыллаахха репрессия ыар холоругар түбэһэн ытыллыбыта. Исидор Никифорович кылгас эрээри чаҕылхай олоҕун норуотун туһугар анаабыта. Соргулаах олох иннигэр, ханна да бардахха, хандалы да кэттэххэ, Аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйа дии санаабаппын. Аар-татай, алаат оҕолор, аныгы уол барахсан аан ийэ дойдум далбарытыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн, санааҕа-онооҕо ылларан санньыйыаҕа дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да баран үлэлиирэ син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ. Степан Максимович Аржаков Саха автономиятын бырайыагын бэлэмнэспитэ. 1922 сыллаахха Саха АССР тэриллибитин кэннэ Ревком састаабыгар киирбитэ уонна Саха АССР ис дьыалатын народнай комиссарынан анаммыта. Сахалартан бастакынан Москватааҕы промышленнай экономическай институту бүтэрбитэ. 1930 сыллаахха республика снабжениетын народнай комиссара буолбута. 1932 сыл сир наркомунан анаммыта. 1939 сыллаахха эмиэ оччотооҕу будулҕаҥҥа түбэһэн партиятыттан уһуллубута. 1945 сыллаахха аҕыс сылга хаайыыга бириигэбэрдэммитэ. 1942 сыллаахха хаайыылаахтар үҥсүүлэринэн ытыллыбыта. 1956 сыллаахха сырдык аата ыраастаммыта. Үрүҥү үнтү тэпсэргэ үгүү-батас өргүстүөхпүт, аймах-билэ дьоннорбутуттан араардахтара абатын диэммит, хомуньуус баартыйа барахсан хотойдуу ходуот хоһуун оҕолоро кэнтиккэ да охтуохпут буоллар, кэрээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт хааммыт тохторо син биир буолбаат сир үрдэ киэҥ. Уруйдан, уруйдан, уруйдан,